Nakuha ko yung jackpot. Jackpot winner. Oh. Jackpot winner, oh. Oh. Yun. Bumaba na, no? Nawala na. Nawala na yung 8,000. Yan, no? Oh, ayan na. Yan, jackpot ko. Yan. 8178. Congratulations. Oh, thank you. Yan. Yan. Yan, pwede na ako umuwi. Pwede na umuwi. Nanalo rin sa wakas ng grand. Yan, oh. 8,178.